Welcome back to my another cooking vlog. So nanglitum kadokave aphanta neli asapso video along sitame dei. Ako nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. So pini abangke neli nangliphan nangcheshare pon recipe abangke non dak yo. Mane hormu abang nangkiri kevanglo dak hedi. Hormu abang daksi dokok, lasi non nanglitum pensi dak nanglitum aphanta neli kevang nangpaklang pon-ikpo hedi. So lahelo jo, hopta kethom bak dolo bon hedi, laso ahan ke-e hedi. Si non abangke la kechome aporlo. Lasi hopta hini kethom aphrang a-video abang ta neli nangliphan nangcheshare pon-ikpo. Lasi non abang laso ahan chove melo, lasi laso ahan le selam pon thulonang. To tangte vang-iknon. Lapen labangke chiklo jon aphrang a-video abang le hedi. Nonsi han kepari aphan hormu lahai chesik pon bomlang, lapen ahan adhok keparilo. Lahai along ke mula arong do, lai arong do, lapen mirmidhu arong, lahai amu kaparilo, amek nai chonsaidelo hedi. Lapen hopta hini thom philup longte cholong-ikpo. So lahai ke mirmidhu abangke non chobomlo, dhuniya abang hedi, dhuniya arvo abangke cholong bomlo. Lapen lahai abangke mula, lai, jo lahai hedi, lahai lo kapari pon. Pu bethe ta dolo. Aklim lang nonsi adhok along ke, adhok along abangke nonsi ai amek kevang lang, amu kapari lang, lahai ke harsun ke-er, harsun kelok lahai arong hedi kaparilo. Lalo arvo pen dip-o ta dolo, ladak dhuniya si pari lang hedi. Lapen hala abangke Christmas orchid hedi, dak angsong van-et, ladaksi bibomlo hedi. Lapen itum greenhouse lang-ik tha jo. Barak thang alo, mane ape ke barak re lang hedi, bonsita la chek abang chinglok alo. Arve arni lo mati di kepho amatsi chinglok alo hedi. Lapen pu bethe ta dolo, han amu parilo hedi, mo arong theklong-ikpo. Lapen labangke chainong hi pen longle ke-mix tang longlelo hedi. Mo lahai lo, halahai han adim along thappo. Lapen lapu abangke lai arong var-etlo, hala abangke arvo khai vanlo, katerek nangpo. Lapen la duita abang ta lo. Ekta abangke Chinese lai hedi jo, lason ar ingduk-o he la, burger lahai along kechopon pon laso lai hedi, laso lai arong lo hala abangke, pu theklong-ikpo. Lapen ladak abangke thengbon arong si ke-e hedi, chuning si ke-e, amat archok bikoklo, ako thengbon daksi edun thudetlo hedi. Lapen dak abangke lai nangkaterek adim hedi, non pen longle pacham bomlo. Lapen lapu abangke ok a-carton khali birui lang jo. Bojar pen ok a-carton vanglo, ladaksi han e-puplo hedi ok a-carton along, amatsi bi-olo. Lapen labangke thepak arong theklong-ikpo. Athe cholong-ik ne cholongle chinidetlo, ho achilun si do. So la-an chotlo. Ahan ke kedo li hedi jo lahai. Lai arvo hedi apak the-olo. La ok a-carton alongsi ke-e mati di. So non lahai abang vai ponpo, ke la kopi pensi keselam mati la neli nangliphan nangcheshare pon-ikpo. So non abang vai dam-iklonang. Ve dam-iklonang pu abang. Lapen lapu abang nangpaklang pon-ikpo, neli burger pen kecho alai pu hedi, burger along le kebidundun hedi. Ba sandwich lahai along kebidundun laso alai lo, labangke ekdom chidururudet titi hedi, jo laso alai lo, labangke hanjang hedi. Online pen apha abangke, online order abangke lai arvo pulo, ladak nangcheplang abangke hanjang cheplangdet. Lata pathe pinang, chodet nang, really isam an kedorpo pulo. Lasi non abangke han keve me aporlo mati di, lasi han abang ve pon lang pulo. Mane lai arvo hedi. Lasi lai arvo abang hedi, lason arvo si dit pon petpetpo. Aphang ako thethu bompo mati di, la arvo le dit pon bomlo pulote, ako aphang akimi vangthupo, arvo akimi vangthupo, anke apak ako the-ong, themu chotchotpo hedi. So ne abang lasi pakni pakthom lason arvo abang nangvailo hedi. Ar lai arvo thepikpiklo pulote pakni pakthom ba pakpho anta chok hedi, esam dorve titi. So halaso alai abang avedetlo, apak thenei alai abangke, non abangke lapen bichet ajat abang hedi, laso alai abang lo. Nonsi kethe lok lang, theji mane halata, seta non abangke neli la pakthom pakphli kedo ahutsi along tin along beta epak pak vai ponlo jo. Terek bomlo hedi, la dhok ke terek re lang amatsi daksi bi-etlo. So ne do-o an ke kali kevai pon hedi, pak ke bak si do. Lapen la birik ta the theni vai pon petpet lang pulo. Lapen birik lang-ik tha de. La vochirok tong cholo ne, kopi tong cholo ne hedi, vochirok tumi birik cho-o pusi karjulong long hedi bihek pen ta. So la tong cholo ne pini birik ta hedi adha adha avelo, nangchopilaplo. Pen bokbok theni thethom dolo. Labangke zucchini pu hedi, do mati net along theklong long zucchini pu hedi, laso arong lo. Lapen labangke ne amu kevai dam lai arvo lo. Lapen lapu jo lang-iknon, ok borok lahai ke hedi, jintak pensi rak-olo. La ok borok pen la arvo pini keselam ponji ke, lasi kosonma selam ponji nanglangdun iknoi. Lake ok borok lo. Goroi mas pu hen jo laso ok lo. Ik thak ke chips so kali jo. Kor het lo bon. Lapen ok abang ta ne chamtang thailo, amat non ne ladak kephi ponpo pulo hedi, gas alongsi phi ponji. La jon pho bak do ke-en pon ok abang hedi. Non ladak phi ponpo. Lapen ok atum ta hedi, ahi lahai entang et aphi ta ekdom dak me along bilo pulote chon phit phit titi. Adhok ke chon etlo, lasi ako hum si cham si ako bithulo. Lapen ne gas along ok kephi pon ke hedi, gas ame hedi bang pathe the, ekdom pabipik an, ingtang ring aja haji, jo lasonsi kephi ponlo ok aphan hedi. Ame hedi pathe ulo pulote ok se khak det pu mati, amatsi ingtang ring aja hedi lasonsi keklem ponlo. Lapen non ne do-an ok ta lapu pharlep thu etlo. Lapen dak kejokdunji aseng ke hedi la birik, arsun kelok, birik ke do-o nangpo athe chutney si neli selam ponji mati hedi. Lasi non birik pen arsun kelok abang ta phidet pu hedi, mane akevai angnim abang pavelo, amatsi phidetji pulo la. Mane phidet mane neli pu direct me along kephi phi hedi, lason harlung along paso ponlo, lasi ladaksi karnu pon jalo, jangthu pipe hedi, angse si pu arnu pon soi soi lo, lapen ladak ne ingti ta masop sopidun hedi. Pasek dapchet nangpi alo. La kesek a-color vanglo pulote anke rungkokpo. Jo la iknon la sek ringrang dolo, anparke chok etlo. Kephi ateng lo mati la ik tha. Angnim abang nemprupik dei sita. Lason kephi angnim abang hedi, nemprupik birik ta lo, arsun kelok ta lo. Lapen birik kephi ahut ke hedi, ekdom kapas-er pon lok lo. Eno kanso ang ajalo hedi. Lapen non abang ke neli lapu lai abang ta kangto ponpo pulo hedi. So neli ladak lai ke-en pon ke mane hala akrok abang ke hedi pidunde. Athe akrok ke ingtang ham pu mati hedi, amatsi akrok abang pidunde, la arvo ante arvo hedi, jo lason ingsir petpet lo. Lapen angbong along lason dingsor ta dodo mati hedi akrok hedi, lahai ta en-e, padat e pu lahai ta, non ingsir bomlo lasi arvo hedi. Alai abang apak thepikpik bon pulo hedi, aphrang phrang ningkan hini kethom aphrang netum lai ke-en kenong ke hedi lai apak thepikpik. Non abang ke alai apak bihek hek jo. Lapen hala akrok abang ke padat chorpo, la arvo ansi en chotpo. Lapen non lapu nathu abang ta ok kephi abang ta tang etlo jo. Mane sek-o ta kali, sekse ta kalilo hedi. Mechit lo, ne kosonsi kenai ma hedi. Lason choklo ok abang, lasi non gas ta bon chekpo pulo. So non ok abang ke phitang thailo jo. Lake ok borok hedi laso ok labang ke. Si non sapha thailo hedi, sapha ke la kesek asap sap do mati hedi, la ki kring kring lo pulo. La asap sap aki-ik do mati hedi kesek po hedi, labang ke lason nokek pen hedi, ki-et nangpo athe la ta bidun koklo pulote chutney abang hodak po mati hedi, amatsi labang hek etlo. Lapen non la ok chutney keselam ponji aphan hedi, neli ada ok aphu kebidunde, lapen laso angsu abang ta bidunde lo, kalite korchokpo ba inghu along angsu nangtok chokpo mati hedi, amatsi laphai bidunde lo, la matro angsi an cholo neli biponji hedi, lasi non hek ik bomlo. Lapen labang epamo kevi dam alai lo hedi, non ne cham ejat etlo. Lasi non ladak rot pon-i po pulo la lai arvo abang hedi, rot ni ni pulote apak do ham po mati hedi, amatsi neli da nokek pen lapu rot pon-i lo jo. Pen non dak kepidunji aseng an ke lalo, lake ok lo hedi. Ok lo, ke dhania arvo, ke harsun ke-er, lake birik pen harsun kelok lo, ke lake lai arvo, lake ingti, lake jangthu. So non kedo-an ta mix an na. Kechengsi ne ladak ok abangsi tum ponpo pulo. La ok ketumi ke hedi, a-ok abang ingsek ni nangpo, kalite ok ta lason alap do ham po mati hedi, areng po he, lasi la ta ingsek pon-i lo jo. Lapen nanglitum ta lason ok kephi kecho nanglining hang ma hanghe ma neliphan comment box along nangthan ik vek tha. Neli ke ok kephi ason chutney hedi, ketum ning hangpiklo kecho. Lapen non ladak pidunlo, neli ingti pidunlo. Latum pame pu hedi side bikokpo labang, ako dak kaprek dolang ketum pon nangji. Labang ke harsun kelok pen birik hedi, karnu tang, mane kiphi tanglo hedi, la ta ason tum pon nipo, chola ingnon. Itum kelang pen te hedi, ingkoi jang-etlo, chomepikpo, lapen ladak pidun thulo, arsun ke-er, lata kelep aphirso nilo hedi, la kelep aphirso nilo, anke lata tum nilo. So ako ladak neli mix unpo, la pamo neli kevai dam a, keve dam alai arvo hedi, rot ni apot hedi, ladak mix dunlo, ekdom tum nilo. Lapen non neli ladak pidunpo, ok abang hedi, ok ketum tang dak pidundetpo. Ladak jangthu ta nonsi neli pidundetlo, jangthu ke, jangthu keme hedi, akevai jangthu. So jangthu si neli ladak pidunlo. La lai arvo abang ke ekdom tum ni nangpo hedi. Apak dhoam helo chola ingnon. Tum lir isiplo. Nangli dak nempo le pidun in ta nangli ning hanglo. So neli abang ladak nempo kepidun neli ning hanghedet, amatsi neli nempo abang pidundedet hedi. Pute nempo le pidunde ik sip a-color abang dopo. Lapen non finally neli ketum tanglo, chutney keselam pon. Non neli dak harlung along bi ponpo. Lapen neli la lai arvo pen ok kiphi chutney keselam nanglitum nangcheshare pon ikji pi al hedi, lasi nangcheshare pon iklo. Lapen chomesen nanglitum ta lason choselam iktha, chutney hedi, amso pen kecho ke chomepiklo. So laso recipe jongsi nanglitum nanglining nangdokdun kelang pulote, please pen like, comment, subscribe and share nangkori pi ik vek tha. Lapen la ok chutney nanglitum lason lai arvo pen chutney choselam ililang pulote nanglitum choselam iktha. Lapen chomesen ma chomedak mo mo neliphan comment along nangthan ik vek tha. So hello everyone, non abang ke chutney abang selam tanglo hedi, lai arvo lapen borok ok hedi, lang ok le he. So la chutney ketum hedi, lasi keselam ponlo. Mane hodai ke isivet a-style kai, mane isivet a-style chover ke asap, mane akimi ason a-recipe cho-ingtung duk titi mati di. So pini ke ako lasonsi selam ponlo, lai arvo pen lang ok, dhunia, birik, lahai kopipi ma kechok hedi mo ladak description box along mo ne ladak pidunpo, lasi nanglitum hadak lang ik det noi mo. Lasi non abang ke akimi recipe lapen chota chomesenlo, chutney mati di, chutney ke ajat le selam ta chomesen titi mati di. So lasi nanglitum nangcheshare pon iklo. Jongsi recipe keselam abang nanglitum nanglining nangdokdun pulote like abang kipi abang tini ik deri non. Lapen lason keselam chomesen ma chonudak ma mo nanglitum ta choselam iktha lapen neliphan mo comment box along than iknon. Obviously nanglitum ta chomesen pusi puji, athe chutney birik sodak mati di, lapen ok a-chutney. Lasi nanglitum nangcheshare pon iklo, nanglitum ta lason choselam iktha. So pini video daksi ington ikpo, recipe ta comment next recipe, ako new new recipe, akimi kimi recipe mo bonai ponthu pulote nanglitum aphan ta neli nangcheshare pon ikpo. So pini an ke daksi ington ikpo. Lapen akimi atum nanglang atum dolang pulote please pen nephan subscribe nangkori ik vek tha, nephan nangrap dun iktha, nang help dun iktha. So pini video abang daksi ington ikpo. Kardom. Bye.